السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورضاه ومرضاته ونفحاته والغاديات الرائحات. ثم أعقب بتحية أدبية، ألا وهي قول الحسن بن مسعود اليوسي: سلام على الأحباب غير مضيع لذي شرف ذكرا ولا لوضيع، سلام محب لا يزال أخا هوى إلى جلة قد شرقوا ونزوع، متى تسأل الركبان عني فإنني حللت ببيتي حول أم ربيعي، فألفيته يحكي زفيري زفيره بقلب كقلبي بالفراق صديعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan segala bentuk nikmatnya yang begitu besar kepada kita semua. Salawat dan salam kepada makhluk yang terbaik, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus kepada umat yang terbaik. Begitu pula untuk seluruh keluarga, para sahabatnya yang beliau-beliau itu adalah lampu-lampu penerang, cahaya-cahaya besar yang telah menerangi alam dunia ini. Kemudian selanjutnya aku memberikan ucapan salam yang setinggi-tingginya kepada kalian dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu saya lanjutkan sedikit dengan ucapan salam orang saleh, yaitu Al-Imam Hasan ibnu Mas'ud, dengan artinya yang mengatakan salam yang setinggi-tingginya kepada kalian yang sangat mulia dari hati yang paling dalam yang sangat cinta kepada kalian semua. Barakallahu fika wa saddadaka wa alamak. ثم إنه مما قيل ويقال ومما أقوله الآن بين أيديكم ومما تم وجودا ومكنة في الأزل السحيق ودستره وسطره الكتاب أن الفضائل والمواهب إنما تستحصل بالغلاب والمعاناة والمصابرة الجميلة، ولا تأتي اعتباطا أو من فراغ. قال شاعر العرب: لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى، فمن قادت الآمال إلا لصابري. وقال الحكيم: ليس من سهر كمن رقد، والفضائل تحتاج إلى وثبة كوثبة الأسد. وقال جل من قائل عليما: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. نعم. Kemudian beliau mengatakan, sesungguhnya ketinggian, kemuliaan dan keistimewaan tidak akan bisa diraih dengan mudah, tidak akan bisa diraih dengan cepat. Tapi ketahuilah, semua keistimewaan dan keafdalan, kemuliaan dan ketinggian itu akan bisa diraih dengan kesungguhan dan penuh kesabaran. Sebagaimana syair yang selalu kita dengar yang mengatakan, la astasilanna sa'ba au udrikal muna. Sesungguhnya saya akan mudahkan semua yang sulit-sulit itu sampai saya akan meraih cita-cita itu. Dan ketahuilah bahwa cita-cita besar, keistimewaan dan ketinggian tidak akan bisa diraih kecuali oleh orang-orang yang punya jiwa sabar.
Di dalam Al-Quran sudah jelas Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Hendaklah kalian bersabar dan terus bersabar dengan sekuat tenaga, dan hendaklah kalian bersatu, bertakwalah kepada Allah, pasti kalian akan beruntung. نعم بارك الله فيك. ومما يترتب على ما ذكر سابقا هذا الصرح العظيم وهذا الملك الشاهق الباسق الفخيم، ألا وهو مؤسسة جمعية نهضة الوطن، المؤسسة الإسلامية الدينية التربوية. ما جاءت من فراغ، لم تكن ثم كانت، ولا جاءت براحة الأجساد ولا بالراحة والرقاد، إنما جاءت بعد عناء طويل ومشاقة ومعاناة ومصابرة، ذاكم أن هيأ الله لها النسمة الزكية الطيبة مولانا الإمام الكامل الشيخ زين الدين بن عبد المجيد الأنفناني، إذ شد الرحل إلى ديار الحجاز وانتسب إلى المدرسة الصولتية العريقة المباركة، ونهل من علومها واستقى من بحار علومها الفياحة، وآنس المشايخ وجالسهم وأخذ عنهم مشافاة وإجازة ومناولة إلى أن حصل له ما يستأنس به من هذا العلم الشريف وما رآه مجزئا، ثم استشار مشيخته واستأذن منهم فآذنوا له بالرحيل إلى مسقط رأسه ونشر هذا العلم الذي تبوأه وحشي في صدره، وكان كذلك. جاء إلى أرض لمبوك، وأرض لمبوك كانت يومئذ عارية عن هذه المغريات وعن هذه الملاهي الملهية وعن هذه المترفات والمرفهات، كانت الحياة صعبة جدا. نعم، وكان الشيخ يتحمل ذلك كله، وشق طريقه إلى أن سعى في بذر أول غراس لهذا الصرح العظيم المبارك. نعم تفضل. Sesungguhnya organisasi Nahdlatul Watan yang diawali dengan Madrasah Nahdlatul Watan Ad-Diniyah Islamiyah, yang dulunya adalah tidak ada kemudian menjadi ada. Ketahuilah adanya ini setelah perjuangan yang cukup besar. Adanya tidak begitu saja, berdirinya bukan berdiri dengan mudah, bukan berdiri dengan murah, tapi ketahuilah ini adalah sebuah perjuangan yang begitu berat, sebuah perjuangan yang didasari dengan kesungguhan siang dan malam, yang diiringi dengan doa yang tidak pernah henti-hentinya. Apa yang kita saksikan sekarang ini, yang diawali dengan berdirinya Madrasah Nahdlatul Watan Ad-Diniyah Al-Islamiyah dan organisasi Nahdlatul Watan dengan majelis ta'lim yang banyak, madrasah-madrasah yang banyak, ini sungguhnya adalah berdiri dengan perjuangan keras dan berat yang telah didirikan oleh Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh, di mana beliau awali perjuangannya dengan jiwa yang suci, dengan jiwa yang tulus. Beliau belajar di Madrasah As-Sawlatiyah, menimba ilmu dari guru-gurunya, baik qiraatan, belajar talaqi langsung, wa ijazatan atau menerima ijazah dari guru-gurunya,
atau munawalah, menerima ijazah secara munawalah. Kemudian beliau belajar dari para masyayikh dan mendapat ridha guru, mendapat restu guru. Beliau minta izin untuk kembali ke tanah airnya, yaitu Pulau Lombok, yang dimana Pulau Lombok ini kita kenal dahulu. Kita kenal dengan kejahiliahannya atau animismenya yang banyak sekali belum mengenal ajaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian datanglah Al-Maghfurlah Maulana Syekh ke Pulau Lombok ini, menyebarkan ilmu yang telah memenuhi hati beliau, menyebarkan ilmu yang telah beliau timba dari guru-gurunya. Alhamdulillah, apa yang kita saksikan sekarang ini adalah wujud niat tulus dan ikhlas serta semangat tinggi Al-Maghfurlah Maulana Syekh Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Anfanani. بارك الله فيك وسددك وألهمك. ويذكرني هذا المعنى بمشهد جميل من مشاهد السيرة المباركة الطيبة النبوية، ذاكم أن كتائب الإسلام المحمدية لما دبت إلى مكة عام الفتح، وكان أبو سفيان قد تقدم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليلة الفتح، فأسلم بين يديه بشفاعة العباس بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إنهما لم يزالا كذلك حتى دفعا إلى خطم جبل، وكتائب النبي تدفق يتبع بعضها بعضا ألوية بعد ألوية. فلما رأى ذلك أبو سفيان التفت إلى العباس وقال: يا أبا الفضل، لقد أمر أمر بن أبي كبشة، يقصد بذلك نبينا الأكرم صلوات ربي وسلامه عليه. وكانت قريش تنسبه إلى أبي كبشة وهو أبوه من الرضاعة، واسمه عبد العزى ابن الحارث الكناني. نعم تفضل. Apa yang saya saksikan dari kemarin dan sekarang ini, yaitu Al-Masyad Al-Jamil. Apa yang saya saksikan dari kemarin, dari pawai alegoris dan pengajian hari ini, pengajian hultah, saya teringat dengan peristiwa Fathu Makkah, di mana rombongan para sahabat yang mengawal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menaklukkan kota suci Makkah Al-Mukarramah pada tahun ke-8 Hijriah. Di sanalah para sahabat mengawal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penuh kegagahannya, kejayaan Islamnya. Bendera demi bendera saling beriringan. Di saat itulah Abu Sufyan mengatakan, telah nampak, telah kelihatan, telah nyata sekali akan tersebar, yaitu ajaran yang dibawa oleh Muhammad ibnu Abdullah. Yang dimaksud adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadinya apa yang saya lihat kemarin dan hari ini mengingatkan saya adalah hari Fathu Makkah, yaitu hari penaklukan kota suci Makkah pada tahun 8 Hijriah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fika. ثم نعود إلى مولانا الشيخ زين الدين بن عبد المجيد الأنفناني لما أن وطئت قدماه أرض لمبوك، مسحها مسحا ولوى جبالها وآكامها وضرابها ليا، يدعو إلى الله عز وجل وينشر دعوة الإسلام في هذه الربوع. لم يأل جهدا ولم يكن منه تقصير ولا ونن،
بل تفانى في ذلك وضحى بنفسه وماله ووقته حتى هيأ الله له الأسباب وسهل له طرق الإنجاح، وأسس في لمبوك مدارس ومساجد، بل وفي غير لمبوك بل وفي غير أندونيسيا انتشر هذا النور حتى عم الآفاق بفضل من الله سبحانه وتعالى، وبما ركزه الله في نفس الشيخ من صدق النية وإخلاص الرغبة، ولولا ذاك ما كان رضي الله عنه وأرضاه، وسح ضريحه شآبيب أمطار الرضا وتعطرا. نعم. Kemudian Al-Maghfurullah Maulana Syekh adalah sosok ulama, sosok guru, sosok pejuang yang tidak pernah mengeluh, tidak pernah mengenal lelah. Beliau berjuang dengan jiwa raganya. Bahkan beliau hari-harinya, bahkan dengan seluruh waktu dan nafasnya adalah untuk perjuangan. Itulah sosok Al-Maghfurullah Maulana Syekh, sampai Allah Subhanahu wa taala memberikan beliau kesuksesan dalam berdakwah. Apa yang kita saksikan sekarang ini adalah wujud nyata daripada keikhlasan, ketulusan, kesungguhan Al-Maghfurullah Maulana Syekh dalam mengajar, dalam berdakwah, dalam membina umat. Sehingga sebagaimana yang kita banyak dengar dan kita saksikan, berdirilah pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah, masjid-masjid di seluruh Indonesia ini. Bahkan tadi sudah disebutkan ada juga di luar negeri. Ini adalah wujud nyata keikhlasan Al-Maghfurullah Maulana Syekh dalam berdakwah dan berjuang. Barakallahu fika, sa'adaka. ثم تواتر ذلك وتلاحق وترادف في شخص مولاتنا الست ريحان العابدة الناسكة الزاهدة البرة رضي الله عنها وأرضاها، فلم تزل تدأب في إنجاح هذا المسعى ليل نهار صباح مساء من غير كلل ولا توان، أثابها الله إثابة الصالحين، وذاك اختيار من الله عز وجل وتوفيق منه مولانا سبحانه وتعالى. سل ربك التوفيق أي موحد فإنك على السمحاء باد يقينها. ثم شاء الله عز وجل في أزله السحيق وبفضل الاصطفاء الرباني والانتخاب الرحماني أن يكون هذا الأمر آئلا وآويا إلى مولانا الشيخ زين الدين الثاني، بارك الله في جهوده ووفقه وسدد خطاه وأخذ بناصيته إلى الحق والهدى وشرح صدره للإسلام وحشى سره بنور الإيقان وألبس وجهه منه الحياء وملأ قلبه به فرحا وأسكن في نفسه من عظمته وذلل جوارحه لخدمته. آمين. نعم. Kemudian berikutnya tentang sosok wanita yang istimewa, yaitu Ummuna Al-Hajjah An-Nasikah Az-Zahidah As-Salihah, yaitu Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid. Beliau adalah seorang wanita az-zahidah, wanita yang zuhud, wanita yang zahidah, an-nasikah, ahli ibadah, dan beliau adalah seorang pejuang yang tidak pernah mengenal lelah, seorang pejuang yang tidak pernah mundur selangkah pun, seorang pejuang yang terus punya semangat tinggi untuk memajukan perjuangan orang tuanya, yaitu Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Alhamdulillah sampai hari ini beliau terus ikut berjuang untuk mewujudkan cita-cita besar dari cita-cita orang tua beliau
itu Al-Maghfurlah, Bapak Maulana Syekh. Mudah-mudahan beliau dianugerahkan kesehatan dan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya dilanjutkan oleh Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Dr. Lalu Gede Muhammad Zainuddin Az-Zani. Setelah Allah, ini sungguhnya adalah kehendak Allah, kehendak azalinya Allah. Ini sungguhnya adalah tidak terwujud begitu saja. Tapi beliau mengatakan ini adalah masyiatullah al-azaliyah, kehendak Allah di zaman azali yang Allah wujudkan sekarang ini. Maulana Syekh Hamzah Wadi II menjadi penerus Al-Maghfurlah Maulana Syekh. Ini adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala yang harus kita terima. Oleh karena itu dengan iringan doa saya, kata beliau, mudah-mudahan Allah senantiasa membantu, menjaga beliau untuk terus berjuang, memperjuangkan organisasi Nahdlatul Watan ini, sehingga beliau melihat keberhasilan itu dengan penuh kebahagiaan. Amin amin ya rabbal alamin. بارك الله فيك وسددك وألهمك. ثم إذا استقر الأمر في ظرفه ومكانته بالأسباب الظاهرة والقوى الغيبية. الأسباب الظاهرة الإشارات أو التنصيص أو التلويح على فضل فلان وعلى استحقاقه خطة من الخطط. أما القوى الغيبية تعلق مشيئة الرب القديمة النافذة بهذا المقدور حتى يكون، ونحن نؤمن بهذا لأننا مؤمنون ونؤمن بمشيئة الله وإرادته الأزلية، ويؤكد ذلك حصوله في الواقع. فلا ينبغي أن ننازع القوم شأنهم وأمرهم، بل نسلم ونسدد ونقارب. سلم لنا تسلم ولا تنكر فتبتلى بالنكال. نعم، هذا الذي ينبغي أن يقال. وكذلك لا ينبغي أن نلقي أسماعنا إلى بعض الوشوشات وإلى بعض المفتنات، لأنها تقطع حبل الود وتفسد الأمر والحالة هذه. وهذا ليس من أدب رسول الله ولا من أدب كمل الناس وصالحيهم، فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا جاءه رجل يبلغه عن فلان يعرض عنه ويقول له اذهب راشدا رحمك الله، وربما على المنبر ونادى في الناس الصلاة جامعة وقال لا يبلغني أحد عن أحد. هذا أدب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك أدب الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. وقد مقت قوما في كتاب الله فقال فيهم سماعون للكذب بصيغة المبالغة، نقول تنكيلا لهم وتسجيلا عليهم بهذه الهنة الفاضحة التي لا ينبغي أن تكون من طالب علم أو من مسترشد أو من أستاذ، نعم، بل هالعوام. تفضل. Kemudian beliau mengingatkan kita, ada satu adab yang sangat penting yang harus kita jaga, yaitu tidak cepat menerima berita-berita yang tidak jelas. Kalau cepat menerima berita yang tidak jelas, apalagi itu tidak baik, maka itu sungguhnya adalah bukan adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan juga adab para sahabat, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah didatangi oleh seorang membawa berita yang tidak baik tentang seseorang. Apa kata Rasulullah sallam? I'rid sallamakallah, a'rid sallamakallah. Silakan kau berpaling, mudah-mudahan kau diberikan keselamatan oleh Allah.
Artinya Rasulullah SAW tidak ingin cepat mendengar berita yang tidak baik tentang seseorang kepada beliau. Beliau berusaha untuk menjaga diri agar tidak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, entah itu suudzon atau menjauh dan terjadi perpecahan. Para sahabat pun juga seperti itu. Bahkan pernah baginda Rasulullah SAW, beliau mengatakan selesai salat subuh, la yuballighuni ahadun an ahad. Jangan sekali-kali ada di antara kalian yang menyampaikan berita tidak baik kepadaku tentang seseorang. Begitulah Rasulullah SAW mengajarkan para sahabat bagaimana menjaga hati, menjaga persatuan, menjaga kekuatan. Ada pepatah bahasa Arab yang mengatakan salim taslam la tungkir fatandam. Terima kebijakan, kau selamat. Jangan kau ingkari, maka kau akan menyesal. Inilah yang perlu kita jaga dalam kondisi sekarang ini, pesan yang disampaikan oleh beliau kepada kita semua. بارك الله فيك وسددك وألهمك. والمسلم تجاه أخيه عليه حقوق شتى، ومن ذلك تأويل الشر فيه خيرا وعدم إساءة الظن به. ويقال خصلتان ضربتا في الشؤم والشين مضربا بالغا، وهما إساءة الظن والعناد. اثنين: إساءة الظن والعناد. وقد قرر المولى سبحانه وتعالى ذلك في كتابه العزيز، فقال جل من قائل عليما: فلولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. فينبغي تحسين الظن ومصافاة المؤمنين، نعم إخوانك المؤمنين، أن تظن بهم خيرا وتحسن الظن بهم وتسلم قلبك لهم، بمعنى تجعله سليما تجاه أخيك. وقيل في زمن ما قبل النبوة يقال أن سيدنا عيسى عليه السلام وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم يقول قال للحواريين أصحابه وقد مر على منظر بشع شنيع سواد على سواد فقال ما تفعلون؟ قالوا علمنا يا مسكين. سيدنا عيسى كان يحب أن ينادى بالمسكين، يا مسكين يا مسكين يا أستاذنا يا مسكين. قال أن تلقوا عليه سبالا من الستر. ووقع ذلك في العهد النبوي. وقال أحد الصحابة كان يريد صلاة الفجر مع النبي صلى الله عليه وسلم، يقول فمر بسواد على سواد فقال كذبت عيناي. وقال الراجز في ذلك ألا كذبت عيناك أم رأيت بواسط غلس الظلام من الرباب خيالا. نعم تفضل. Kemudian beliau mengatakan perkara-perkara yang harus kita perhatikan dalam pergaulan kita setiap hari adalah selalu atau berusaha untuk tetap berbaik sangka, melindungi dan berusaha berhusnuzan, menjauhi isa'atul dzan bil muslimin, menjauhi prasangka-prasangka tidak baik kepada orang-orang beriman. Di dalam hadis ada dua perangai, ada dua sifat yang paling jelek. Khoslatani, ada dua khoslah, ada dua sifat yang sangat tidak baik, yang paling jelek. Yang pertama adalah isa'atul dzan, yaitu berburuk sangka kepada orang lain. Yang kedua adalah wal inad, yaitu tidak mau taat atau mengingkari. Berburuk sangka adalah sifat yang sangat jelek yang tidak boleh ada pada orang beriman. Karena sudah disebut di dalam Al-Quran, sebesar-besar dosa hati itu adalah su'udzan. Apalagi yang diprasangka itu tidak benar, itu disebut dengan buhtanun azim, kebohongan yang begitu besar.
Oleh karena itu, kata beliau, tahsinul dhann, selalu berusaha berburuk sangka dan berbaik hati, itu seharusnya isi hati yang menjadi itu seharusnya menjadi penghias hati orang-orang yang beriman. Begitulah para sahabat-sahabat dahulu dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau menceritakan bagaimana Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam ketika beliau berjalan, beliau melihat ada sesuatu yang tidak baik yang dilakukan oleh orang. Ada penampakan atau penampilan yang tidak baik pada beberapa orang. Ya. Lalu beliau bertanya, kalian kenapa ini? Orang-orang tersebut mengatakan, ada apa ya miskin? Nabi Isa katanya senang dipanggil dengan kata-kata miskin. Lalu setelah mereka menjawab, beliau mengatakan, mungkin pandangan saya yang salah. Inilah Nabiullah Isa alaihissalatu wassalam menjaga zannya kepada orang lain. Begitu pula para sahabat. Seperti itulah para sahabat dahulu dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat sesuatu yang tidak sesuai dengan hatinya, untuk menjaga hatinya, mereka mengatakan, mungkin pandangan saya yang salah, bukan mereka yang salah. Seperti itulah contoh-contoh perilaku baik para sahabat yang dijelaskan oleh beliau tadi. Barakallahu fik wa saddadaka wa alhamaka. ثم لا نطيل عليكم نختم بقصة ذكرها الإمام أبو حامد الغزالي رضي الله عنه وأرضاه في كتابه إحياء علوم الدين في باب حقوق الأخوة وآداب الصحبة. قال: كان في من كان قبلكم، يعني في الأمم السابقة، رجلان وقد انتحيا إلى جبل وأويا إلى غار به، فلم يزالا يعبدان الله 20 سنة ولم يعصيا ربهما قط. ثم قال أحدهما للآخر: يا أخي، قد قرمت واشتهت نفسي اللحم، فأت المدينة وخذ هذه الدراهم وابتع لنا شيئا من اللحم. فأتى السوق الرسول هذا وأراد أن يبتاع اللحم، فرأى صورة شيطانية أغرته حتى وقع فيما لا تحمد عقباه، والمعصوم من عصمه الله. فاستبطأ المرسل عودته وقال: أين ذهب؟ انسلخ اليوم هذا، ثم بزغ فجر اليوم الثاني ثم الثالث، فلم يعد صاحبه. فعند ذلك أخذه القلق على صاحبه وشد إلى المدينة. فلما أن بلغ المدينة سأل عنه وذكر من هيئته، قالوا: هذاك الفاجر، هذاك الفاسق، وهكذا، وصاروا يخلعون عليه خلعا من السباب ومن شنائع القول. قال لهم: كفوا، حسبكم، أين هو؟ قالوا: هناك. فأتى الجبل ودخل المغار فوجدهما يبكيان بكاء شديدا، وقد تابا إلى الله توبة نصوحا. ثم أقل صاحبه من ذراعه هكذا، قال: أو تفعل معي هكذا وقد كان ما كان؟ قال: لأنت اليوم أحوج إلي منك بالأمس. هذا مذهب من مذاهب الصحابة، وهو مذهب سيدنا أبي ذر الغفاري. المذهب الآخر يقول: يوالى بالقطيعة حتى يستقيم حاله. وهناك قال الشاعران كل منهما يؤيد مذهب صاحبه. قال: وكنت إذا صاحبي ملني ولم أجد في وده مطمعا، غسلت بماء القلى شخصه وكبرت من بعده 4. ويقول من يؤيد مذهب الرحمة مذهب الإناث والسماحة: نعم، وإن أتت من صاحب
لك زلة فكن أنت محتالا لزلته عذرا. وقد رجح أبو حامد الغزالي هذا المذهب، قال لأنه من الرحمة، والرحمة سابقة غلابة، هكذا قال رضي الله عنه وأرضاه. لأننا نحن بنو البشر أقفاص طينية مخلوقة على أصل الاعوجاج. وقد قال الخضر لموسى لما أنهما بالافتراق، قال أوصيك بثلاث، قال وما هي؟ قال ألا تعجب على الخاطئ بخطيئته، وأن تبكي على ذنبك، وتكون حلس بيتك. هذه ثلاث أشياء، وبالله التوفيق. تفضل. لا تعجب على الخاطئ بخطيئته، ولزوم أن تكون حلس بيتك، وأن تبكي على خطيئتك. غلب الإمام المسلمين يعبدون الله في مغارة 20 سنة ولم يعصيه أحدهما، أرسل الثاني يشتري لحم علي، فوقع فيما يكره، احنا نكمل بس علي، فندم، ثم أدركه صاحبه وقد أقله، قال أنت اليوم أحوج إلي منك بالأمس. Kemudian beliau menceritakan satu kisah yang terdapat di dalam kitab Ihya Ulumuddin oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam bab atau pembahasan tentang al-ukhuwah wa adabus suhbah awil muasyarah, yaitu etika dalam pergaulan bermasyarakat, bersahabat, berjamaah. Ini adalah bab yang sangat penting kata beliau untuk kita pelajari, kita baca, dan inilah yang harus kita amalkan. Bagaimana etika kita bergaul di tengah-tengah masyarakat. Di sana ada satu kisah, kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kata beliau, ada dua orang abid lillah, ahli ibadah, yang menyembah Allah subhanahu wa ta'ala di satu gua. Mereka berdua beribadah dengan sesungguhnya ishrina sana, selama 20 tahun. Walam ya'siya rabbahuma, dan selama 20 tahun itu mereka tidak pernah melakukan maksiat. Hidupnya penuh dengan taat, penuh dengan ibadah, penuh dengan salat, zikir, tahajud, dan seterusnya. Lalu pada satu hari, satu di antara keduanya mengatakan, hari ini sepertinya kita ingin makan daging. Yang lain juga mengatakan, iya, saya juga seperti itu. Akhirnya dengan kesepakatan, satu pergi ke pasar untuk membeli daging. Ternyata begitu sampai di tengah jalan, fulan ini melakukan sesuatu yang merusak ibadahnya atau melakukan maksiat. Ya, fulan ini melakukan maksiat, melakukan dosa. Akhirnya fulan ini ya dihukum oleh orang-orang yang melihatnya pada saat tersebut. Lalu datanglah temannya yang masih di dalam gua yang sedang beribadah itu membantu dan menyelamatkannya. Lalu apa kata temannya ini? Temannya mengatakan, saya lebih butuh doa darimu daripada engkau membutuhkan doa dari saya. Artinya sekalipun dalam keadaan seperti itu, fulan ini yang baru keluar dari gua ini masih menyelamatkan temannya dan masih juga berbaik sangka kepadanya. Tidak menjauhinya, tidak menjauhkannya. Ini namanya madhabur rahmah, kata beliau. Ini adalah wujud daripada pergaulan, persahabatan yang dihiasi dengan ar-rahmah, yaitu rasa kasih sayang. Kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala yang ditebar pada mereka. Lalu beliau
menjelaskan kepada kita, menceritakan kepada kita semua bahwasanya ketika Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihi salatu wassalam, Nabi Khidir berpesan, wahai Musa, saya akan berpesan kepadamu sebelum kau meninggalkan aku. Yang pertama adalah jangan sekali-kali kau heran dengan kesalahan temanmu. Artinya jangan kau heran dengan kesalahan yang dilakukan oleh temanmu. La ta'jab ala khata'i ahadin bi khati'ati. Jangan kau anggap atau jangan membuatmu itu heran kok bisa terjadi pada fulan, karena dia juga manusia. Yang kedua, hendaklah engkau banyak menangisi dosamu dan hendaklah engkau menjadi orang yang sering tinggal di rumahmu, tidak banyak keluar untuk menjaga dirimu. Inilah 3 pesan Nabi Khidir alaihi salatu wassalam kepada Nabi Musa alaihi salam. barakallahu fika. وسوف أقول بيتا من الشعر ولكن شطره الأول لإيليا أبي ماضي من شعراء المهجر وعجزه لي أنا، يقول كن جميلا ترى الوجود جميلا، هذا شطره. وشطري ولا تكن سوداويا ترى الكون ظلاما. نعم، والآن نطلب كن جميلا ترى الوجود جميلا ولا تكن سوداويا ترى الكون ظلاما. ومسك الختام وأفضل ما يختتم به الشهادة الحقة والصدق في القول. وقد زكى النبي عليه الصلاة والسلام صحابة من صحابته، وليس هذا من باب حثو التراب على الوجوه ولا من باب قطع الظهور، أقصد المدح في الوجوه. لقد استثنى النبي عليه الصلاة والسلام في مواضع من ذلك أن مدح أبا بكر ومدح عمر، وقال أبو ذر الغفاري إنما ذلك من عاجل البشرى وليس من باب إدخال العجب على النفوس ولا من باب قطع الظهور. وعليه أقول قد ورد ابننا ومريدنا وتلميذنا لالو غدي محمد خير الفاتحين الشيخ الأكرم ورد علينا بمكة وانتظم كطالب علم مجد مخلص في المدرسة الصولتية العتيقة، وقد لازمنا سنين ذوات عدد، وما علمنا عنه إلا كل خير وفضيلة ومنقبة ومكرمة، كان جادا في أخذ العلم لا يتوانى في ذلك أبدا، وكان على خلاف إخوته من أهل أندونيسيا رجلا سآلا أي يسأل عما لا يفهمه، وقد بلوت منه ذلك وعاشرته نصف اليوم، يعني من الفجر إلى الظهر كان عندي، وما رأيت عليه إلا كل خير وكل سداد وكل رشاد وكل مبشر والحمد لله تعالى. فإذا عشت معه نصف دهره فالله كفيل بأن يكمل زكاته وتطهيره في الشطر الثاني، وبالله التوفيق. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. آمين. Kemudian beliau menutup atau mengakhiri apa yang beliau sampaikan dari tausiahnya kepada kita semua. Pesan-pesan pentingnya adalah pesan dari seorang ulama, yaitu Al-Imam Abu Madian, seorang ulama tasawuf abidillah subhanahu wa ta'ala,
yaitu kalimat pendek yang beliau ucapkan adalah kun jamila. Jadilah orang baik, jadilah orang yang indah. Taral wujuda jamila, maka aku akan lihat alam ini indah. Jadilah orang baik, maka aku akan lihat alam ini semuanya baik. Artinya aku akan pandang dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wala takun saudawiyan taral kauna zaluma, taral kauna zalama. Jangan menjadi orang yang punya hati hitam, saudawiyan, punya pikiran tidak baik, punya hati tidak baik, maka aku akan melihat alam ini semuanya tidak baik, semuanya gelap. Hatimu jangan kau gelapkan dengan pikiran yang tidak baik, maka kau akan lihat alam ini juga ikut gelap pada dirimu. Nah, pada kesempatan yang sangat mulia ini, saya ingin menyampaikan persaksian atau asy-syahadah al-haqqah, saksi kebenaran atau ketulusan. Kenapa? Karena Rasulullah SAW juga memberikan persaksian kepada para sahabat. Rasulullah SAW memuji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Rasulullah SAW memuji Sayyidina Umar. Rasulullah SAW memuji para sahabat-sahabat yang lain. Itu cara Rasulullah SAW bergaul juga. Maka pada kesempatan yang sangat mulia ini, saya ingin menyampaikan pujian dan sekaligus persaksian kepada yaitu salah satu dari murid saya, anak saya, yaitu Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Lalu Gede Muhammad Khairul Fatihin, di mana beliau adalah atau anak kami ini datang ke Mekkah Al-Mukarramah, telah belajar di Madrasah Saulatiyah, walazimana katsiran, dan beliau ini termasuk orang yang istiqomah mengaji pada saya, kata beliau. Dan selama itu ma'alimna minhu illa khaira, aku tidak mengetahui sedikit pun dari kepribadian beliau ini kecuali adalah semuanya baik yang saya saksikan, ya. Allahu Akbar. Beliau termasuk orang yang istiqomah dan belajar di Madrasah Saulatiyah dari sejak pagi, hadir di pengajian saya, kata beliau. Dan ya, beliau ini guru kita Maulana Syekh Al-Arif Billah Abu Abdullah Mustafa Ibn Abi Zayyan At-Tilimsani. Beliau mengajar di Madrasah Saulatiyah dari jam 00. Dari ba'da subuh beliau mengajar sampai jam jadwal belajar. Itu setiap hari. Beliau mengajarkan Muwatta dan kitab-kitab yang lain. Dah, kata beliau, Tuan Guru Haji Muhammad Khairul Fatihin tetap hadir di pagi itu, kata beliau. Beliau tidak pernah bosan. Dan beliau adalah murid yang sering bertanya, ya, tentang masalah-masalah yang perlu ditanyakan, yang belum dipahami. Maka apa yang saya saksikan atau saya ucapkan sekarang ini, itu adalah penglihatan saya pada pribadi beliau ini. Menurut saya, beliau adalah orang yang rajin, orang yang sangat baik, dan tidak pernah selama ini saya melihat hal-hal yang tidak lurus atau tidak sesuai dengan ajaran agama. Inilah persaksian yang saya sampaikan pada hari ini, kata beliau. ولكنما أعتذر عن مدها إطالة بررتها الأعذار. السلام عليكم. Ya, lalu beliau mengatakan, saya mohon maaf, sebenarnya ingin saya menyampaikan lebih banyak, cuma takut kepanjangan karena bagaimanapun juga manusia itu punya sifat jiwa bosan, ya. Itu yang saya hindari. Oleh karena itu, ini saya sampaikan pada kesempatan yang sangat mulia ini, mudah-mudahan bermanfaat dan bisa diamalkan. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.